Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilana paloupui tuang e. Luk kabamv 13, karian 18 khou rui 21. Mi ganv khou tei Jisu rui sa the, Ravguangc guangcdic hei tabui kumc cho? Mi hei tabui lev kida khou cho? Mi hei ganv khat rui katuang pikuan khou nrauloumei ganaeng thu tei kum tuang e. Hei tei thau pana thingbang akhat swna daic thau the. Kumna kahaw sammei nruayna nunc rui mi khou tei kaniw bou duanc the. Jisu rui sa de re, Ravguangc guangcdic hei tabui lev kida khou cho? Mi hei ntumei akhat rui zaucsunc kadat kathumh lana kanilou tina puang padik patmei khay tei kum tuang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei ziandiakmei sai kana guay thiu, asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang latgiam kanei tiilou e. Hei kiu thu, ganaeng thu tuang latgiam akhatni khay tuang latgiam. Ravguangc guangcdic hei kabangbi khou thu nthiamna thau e. Tiki mi nthiammei tei nthuk mak ge twna laalou khang hamh mak ge. Ravguangc guangcdic hei kabangbi khou nthiamna thaumei hei aniu maansei kaguayna tei hei lungniamna nthanmei chaeng khou tat kandiu khang aniu ta kabai e. Jisu Khrista ruina lungniamhmei chaeng khou, nchumhmei chaeng khou aniu ta tat khang kaw bammei hei meic guayna ta tat kandiu khang, aniu guay rui nchilou kandiu khang aniu guay tini kaw pui tuang e. Ravguangc guangcdic tei hei kabangbi khou thiam e twna laalou khwan sini, kangam tanc kanmei e, kumna tak makna kabuan tei thau bam e. Aniu ruina Ravguangc tuang ngamv ta aniu daeng khou, aniu pang khou how mak ge thei, aniu Ravguangc ngamv tei hei zauna aniu lunghlaic khang kage nai e. Aniu panty khou hei Ravguangc ruina kaganv kathuicna khou katuang guangcdic tei tithau bam e. Heikumbi zaeng ruina aniu panty khou hei Ravguangc rui nsinlouna kamei rui nchargelou khou ni thei, nthiam kanmei khou tw ruina, katinna khou tw ruina ramh akhat daihmei tuang thau pat puni. Aniu ruina Ravguangc baanc khou thiam kanmei tuang kaipat tei tiilou ti thei, kamei ruina mei tei tidailou puni. Hei tei chumh makna cho, nchumhmei. Kumbi zaeng ruina sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou e, Ravguangc baanc khou katinna nai kanmei tei tadi daina tiipat puni. Ganaeng thu, ramh guayna thu pang khou nthiam kanmei tei, pikuan khou nraulou kanmei tei, heikumna hei tei kabang dai palana nruayna nunc guay ruina kachiang khou tei kabou duanhmei tuang pary tei kinglou kan the. Kumna khay tuang latgiam khou ni ntumei akhat ruina khay ta laa lana zaucsunc khou kanilou tina puang thauna gaydau patmei tei kum aniu khou Ravguangc tuang guangcdic hei nai bam e, kani pat bam e twmei tei lialou dat re. Jisu Khrista ruina aniu khang mei tuang latgiam kanei saloumei hei nthiam kanmei tuang, insignificant twna maansei guay ruina laalou bam kanmei tuang khou hei tabui thiak swna aniu khang chamlou cho? Nguay thiam kanmei khay, ganaeng thu thiam kanmei khou tw ruina daihmei tuang thu pat palak ge twna maansei kasa rui ning bam e. Nguay aniu panty khou ni thiam kanmei, lui makmei maansei azuh panty khou hei dai kanmei tuang, charynmei tuang pat kan e. Saint Paul ruina katuang tadin khou reymei Korinth kabamv 1, 27 khou hylou kumna, Ravguangc rui mpangmei nunc ta kadaloumei hei ningtingmei nunc ta tinzaklou khang e twna sa e. God chose the foolish of the world to shame the wise. Mi kandih khou hei mpangmei nunc ta, mpangmei tuang thiak khou kadamei hei ningtingmei nunc ta tiimei zaklou khang e. Kumna Ravguangc ruina nsuanmei nunc ta kadahmei hei tanmei nunc ta tiizaklou khang e twna salou e. Kummei zaeng rui aniu panty hei suan kanmei maansei e. Kum khou sini katuang gaychamv paan khou ruina, katuang latkaeng paan khou ruina aniu panty tei hei tidai thalou the. Jisu Khrista ruina Nazareth khou thiamliangmei lungna swna lungclou e. Galili khou lungclouna katuang ministry khou taanv taanc kahowmei ganv khou, gaanv 200 ta kaw lana, khatni gaanv 70 ta, gaanv 72 ta kadah lana, katuang gaychamv dincdauh pat khang kamei ruina kadahlou e. Thiam kanmei nam khou ruina kaidai khou dai pakhit kakhina, Rommei tuang guangcdic khou, Jerusalem kaguay khou katuang gaychamv tidin pat khang kumna, Ravguangc tuang guangcdic thiam kanmei khou tu ruina kabuan dai patna tau thu, kachiang baanc patna nruayna nunc guay rui kabou duan bammei. Nguay, Luk tuang gaychamv khou hei aniu guay rui pamei ganv khat pu ruina ganaeng thu kalau pu khou raw ta the. Mei tangv tei ntumei ganv khat ruina zauc suan la da lana, kamei ruina khay khou kanilou the, sa e. Luk tuang gaychamv hei ni tumei nunc tuang gaychamv ni sa e. Tumei nunc tei hei maansei guay ruina rey nuh tuang, lou keymei tuang, zauc khu zauc rumei tuang mpeyna nai e. Kum khou sini kamei ruina tumei nunc tei hei gaymei guay tuang miracle tuang lam khou pa tang kani thei, tumei guay khou, tumei guay ta sa pan rap rap bammei tabui zaeng rui cho twna, Luk tuang gaychamv khou aniu makumh pei kanv khou, kakhan pei kanv khou, guay, Ravguangc guangcdic hei lwm mak daihmei khou, ntumei nunc khou ni, thiam kanmei nunc khou ni, lungniamhmei nunc khou ni mpeyna tiilou bam e. Heikumna ramh gay tuang, ramh dai tuang mpeyna thau puni. Kaniw ruina taanvmei ruaimei kaguay khou, kummei zaeng ruina aniu taanvmei kaguay khou, thiam kanmei kaguay khou, khatni lungniamhna kahow kanmei kaguay khou Ravguangc ruina sinlou e thei, thiam kanmei tuang khou tei kamei rui daihmei tuang tiswlou puni. Kumna aniu ruina Ravguangc baanc khou katinna tuang tei aniu ruina tiilou e thei kamei ruina gayna tiipatlou puni twna aniu khou tithay pu tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang ramzian gayna tii kandiu, khatni phangmei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.